Hola amiguitos, hola amiguitas, estamos en un nuevo vídeo más y esta vez voy a hacer un unboxing. Sí, esta es mi cara. Ya sé que te estoy adelantando, pero esta es mi cara. Sí, esta es mi cara. No voy a hablar sobre mi cara, pero el unboxing va a tratar sobre esto. Un spinner. Sí, me regalaron hoy. Bueno, este es mi spinner, es bonito, blanco, original. No me gustan los personalizados. No me gustan porque se me hacen un estorbo y además es mejor el original. Pero la historia del spinner es mucho más triste, ya que la persona que les hizo no gana ningún beneficio y terminó en bancarrota y luego, después de años, unos poquitos años, esto se hizo moda. Hasbro no aceptó esta moda. Yo me quedo flipando diciendo, no lo aceptaron. Esto quita estrés. Pero a veces son peligrosos. Pero este está reforzado y está bien. Está pesadillo. Está algo pesado. Pero no tanto. Está bien. Yo estoy bien. Como iba diciendo, este es el final del video. Espero que les haya gustado. Dejen un buen me gusta. Dejen una manita arriba. Y si no les gusta, pues denle dislike. No me denuncien, por favor. Soy buena persona. Suscríbanse, compártanlo con todos sus amigos o enemigos. Si no les gustó, compártanlo con sus enemigos. Y si les gustó, compártanlo con sus amigos. Hagan las paces. Y pues nada, fin del video. Adiós. He dicho adiós.